Assalawma áleykum, húrmetli tıńlawshılar. Búgin sizler menen ekonomika kafedrasınıń doktorantlar mektebi tárepinen shólkemlestirilip atırǵan Scopus ilimiy-texnikalıq bazasınan paydalanıw boyınsha kórsetpelerdi usınamız. Búgin ótken sapar birinshi bólim boldı. Búgin ekinshi bólimi, Scopus ilimiy-texnikalıq bazasınan удаленный доступ deydi, yaǵnıy bolmasam IP adressiz úyden otırıp paydalana alatuǵın, demek, jolın úyreniw hám bunıń ushın neler kerek ekenin úyrenemiz. Tiykarǵı birinshi basqıshta webmail.karsu.uz saytına kiriwimiz kerek. Hám universitetimizdiń, demek, saytındaǵı korporativ pochtadan paydalanıwımız kerek. webmail.karsu.uz. Hám ózińizdiń loginińiz, parolińiz, universitettiń aytishniklerinen yaki bolmasam zavkafedralardan sorasańız, tawıp beredi. Burınnan barları bar. Burın ekinshi kurs, úshinshi kurs doktorantlarda bar bul, birinshi kurslarda bar ma, joq pa? Professor oqıtıwshılarda hám bul bar. Kirseńiz, bul ózińizdiń korporativ pochtańızdan paydalanasız, bolmasa ruxsat bermeydi. Demek, bul korporativ pochtanıń gmail.com yaki bolmasa mail.ru yaki bolmasa yandex.ru, yandex.com portallarındaǵı pochtalardan parqı derlik joq. Bunda da xat jazıw imkaniyatı bar, xattı qabıllaw imkaniyatı bar. Demek, eger korporativ pochtadan paydalanıw, eger ózlerińizdiń vizitkalarıńızǵa yaki bolmasam kontaktlarıńızǵa qosıp qoysańız, buǵan xat kelse, demek, bul pochtadan paydalansańız, tiykarǵı tárepi sırt ellerde korporativ pochtalardan paydalanadı. Sebebi bul, birinshiden, sol mekemede islewiniń dálili, ekinshiden, hár qıylı, máselen, именно ilimpazlarǵa, alımlarǵa, doktorantlarǵa kerek. Korporativ pochtadan paydalanbaytın bolsa, eger, máselen, jurnallarda maqala shıǵarıp beremiz, konferenciyalar shólkemlestiremiz deytin bolsa, именно korporativ pochtadan kelgenligine xattıń itibar qaratıw kerek. Sonıń ushın hám korporativ pochta úlken áhmiyetke iye. Endi korporativ pochtaǵa áhmiyet bergen bolsańız, kimde usı jerde korporativ pochtası bar doktorantlardan? Korporativ pochta degende universitet tárepinen ashılıp berilgen ba, KarSUdaǵı? Bar, bar, bar. Bar bolatuǵın bolsa, usınan kire alasız. Endi registraciya islegenimizde, chattan xabar kelip atır. Mende joq deydi. Qayerden alamız? Так, usıǵan loginińizdi, parolińizdi alıń da, aytishniklerden, universitettiń aytishnikleri bar. Alisher aǵa degen, yaki bolmasam Bahadır aǵa degen, Baxtiyar ma? Sonday Nawrız degen. Solardan sorasańız boladı, yaki bolmasam zavkafedrańızdan sorasańız, yaki ilimiy bólimnen sorasańız, kimnen alıwıńızdı aytadı, kimge xabarlasıwıńızdı. Bul júdá áhmiyetli. Hám ekinshi tárepi, jurnallarda maqala shıǵarǵanda, máselen, bla, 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 bla temada maqala, и Karakalpak State University, odan keyin atı, familiyası, odan keyin kontakti, yaǵnıy elektron mánzili boladı. Elektron mánzilińizge KarSUdaǵı usı korporativ pochtanı qoysańız, Google Scholar'da, ResearchGate'de avtomat universitettiń atına indeksaciya boladı. Universitetke bir ochko beriledi buǵan. Sonıń ushın buǵan úlken áhmiyet beriwge háreket etiń. Endi Scopustan paydalanǵanımızda, ekran kórinip turıptı ǵoy hámmege, a? Kórinip turıptı. Universitettiń maqalaları, máselen, 2018-jılı 12 maqala, 17-jılı altı maqala, máselen, 18-jılı 12 maqala, 19-da 29, 20-da 63, 21-de 46. Házirgi kúnge deyin, máselen, 5 ay boldı, yarımı ótti. 15 maqala. Jıldıń ayaǵına deyin yarımı ótetin bolsa, mına barısta bolatın bolsa, maksimum 30 maqala bolıwı múmkin de. Sonıń ushın qalay kiriw kerek, qalay maqalalardan paydalanıw kerek, qalay ádebiyatlar dizimin shólkemlestiriw kerek, antiplagiattan qalay ótiw kerek, usı processlerdi birgelikte, Alla qálese, usı jaz ayları dawamında úyrenemiz degen úmittemen. Registraciya islegen waqtımızda scopus.com saytına kiremiz. Burınǵı kirgen sayttıń ózine kiremiz, mine, bazanıń ózine. Mına jerde ózińizdiń profilińiz boladı, mine, sistemadan shıǵıp ketetin bolsa, házir. Sistemadan shıǵıp kettik. Mınaw Scopus Preview degen sayt, minekey, kóriwińiz múmkin. Bunnan tek kirgenimizde tek maqalalardıń atların, annotaciyasın kóriwimiz múmkin. Tikkeley maqalanıń ózine dostup berilmeydi bul saytta. Sebebi bul sayt tólemli sayt, universitetimiz tárepinen, kanalda hám xabar berip qoyıppan. Bir jılǵa 16 000 dollar bul boladı. Где-то 160 million boladı da, 170 million. Demek, bul 170 million sum aqshanı dalaǵa ılaqtırıp atqan bolamız. Soǵan qoldan kelgenshe ózlerimiz paydalanıp, máselen, rektorat tárepinen bul aqsha ótkerilmegende edi, bunıń ornına laboratoriya alıw múmkin edi, yaki bolmasam kompyuter úskenelerin alıw múmkin edi, basqa zatqa sarıplaw múmkin edi. Usı imkaniyattan tolıq biz, doktorantlar, professor-oqıtıwshılar tolıq paydalanıwǵa háreket etsek, demek, aqlaǵan bolamız dep esaplaymız. Mına jerde «Войти» degendi bassańız boladı, yaki bolmasam «Registraciya» degen shıǵadı. Men endi registraciya qılıp qoyıppan, «Войти» qılamız mına jerden. KASUdaǵı pochtańız benen registraciya qılsańız, mına jerde pochtańızǵa xabar baradı. Eger Gmaildaǵı yaki bolmasa Mail.rudaǵı pochtańızdı ne qılatın bolsańız, bunda paydalana almaysız tiykarınan. Atabek, a.atabek, mine, KASU ózi universitettiń pochtası ekenligi belgili. И «Войти в систему», ózińiz parol qoyasız, login qoyasız. И «Войти в систему» dep kire beresiz. Endi odan keyin удаленный доступ alıw ushın kóriwińiz múmkin, universitet tárepinen, mine, Karakalpak State universiteti, universitette islegenim ushın, demek, dostup berildi maǵan. Eger basqa bir neden kirseńiz, akkaunttan kiretin bolsańız, bul dostup berilmeydi. Sonıń ushın KASUdaǵı pochtańızǵa registraciya qılǵan maqul. Endi mına jerde universitet degen jer bar. Kóriwińiz múmkin. И onıń ústine basatın bolsańız, Karakalpak State University, автор, named author Berdaq. Eger usıdan KASU pochtańızdı toltırsańız, máselen, qaysı mekemedensiz deydi, и korporativ pochtańızdı jazıń deydi. Korporativ pochtańızdı jazsańız, и дальше pochtańızǵa xabar keledi sizge dostup beriw ushın. Bul ekinshi jolı. Úshinshi jolın aytayın. Demek, eki jolı aytıldı, úshinshi jolın aytamız. Выйти из системы. Demek, sistemadan shıǵıp ketiwim kerek. Так, mına jerde «Проверить доступ к Scopus» degeni bar. Eger usıǵan bassańız, siz dostup alıwǵa ne beresiz? Заявка bergen bolasız da. Mine, National University of Uzbekistan named after Mirza Uluǵbek. Basqa uchrejdieni tańlaymız, yaǵnıy ózimizdiń universitetimizdi. Pochtańızdı yamasa universitetińizdiń atın jazasız. Karakalpak State University, named after Berdaq. I universitet olardıń bazasında bar. Máselen, a.atabek KASU. Продолжить qılatın bolsam. I mine, прямой войти в систему dep ózińizdiń nege kire beresiz. Eger registraciya qılǵan bolsańız, прямой kirip ketesiz. Registraciya qılmaǵan bolsańız, onda pochtańızǵa jańa доступ berilgenligi haqqında xabar keledi. Mınday bolıp, eger Scopustan izleytin bolsaq. Mınday xabar keledi. Добро пожаловать, получить доступ degen xabar keledi, minekey. Sonıń menen kirip kete beresiz. Usı jerge deyin sorawlar bar ma? Yaq, túsinikli. Túsinikli bolatın bolsa, bunı nege YouTubeqa hám qoyamız. Jáne bir ne, eger bunı hám kire almaytın bolsańız, eger elektron pochtalarıńızdı, mánzillerińizdi maǵan taslap beretin bolsańız, men ssılka taslayman, Google forma. I oǵan pochtalarıńızdı berseńiz, men удаленный доступ avtomat alıp beremen sizlerge. I ID men, paroli menen kire beresiz, kodı menen. Bul hám bir imkaniyat. Bul imkaniyattan sebebi men, eger itibar berip qaradım, bibliotekaǵa barıp otırıwǵa waqtımız joq eken de. Endi doktorantlarda waqıt joq bolatın bolsa, professor oqıtıwshılarda ulıwma waqtı bolmaydı degen sóz bul. Bul júdá qıyın, waqıt degen eń qımbat nárse. Biraq 1 saat waqtıńızdı usıǵan ajıratıwdı másláhát beremen, usınıs beremen. Endi másláhát beriw óz ornına. Endi usı jerde jáne 40 minut, 50 minutqa mólsherlengen waqtımız, dokumentlerdi izlewge boladı. Scopus bazasındaǵı maqalalardı. Birinshiden, statyanıń atı boyınsha, tili boyınsha, avtorın biletin bolsańız, yaki bolmasam jurnaldıń atın biletin bolsańız, giltli sózler boyınsha, organizaciya boyınsha yaki bolmasam mámleketi boyınsha izlewińiz múmkin, tili boyınsha. Máselen, orıs tilindegi maqalalarǵa júdá qızıǵamız, sebebi orıs tilindegi maqala Scopus maqalası bazasında shıqpaydı degen túsinik bar, biraq shıǵadı. Degen menen jaqsı jurnallar bar. Izlew procesinde poiskten izlewimiz múmkin, yaki bolmasam источникiden izlewimiz múmkin. Eger источники degen jerge basatın bolsańız, Scopus bazasındaǵı barlıq jurnallar dizimin shıǵarıp beredi sizlerge. Minekey, 43 132 jurnal bar. Kóriwińiz múmkin. Usı bazanıń arasınan izlewińiz múmkin. Birinshiden, qanday tártipte? Kvartillerge bólinedi Scopus maqalaları, jurnalları. Birinshi kvartilde, ekinshi kvartilde. Birinshi kvartilde eń sapalı jurnallar, maqalalar toplamı. Ekinshi kvartilde bul hám sapalı, lekin birinshi kvartildegidey emes. Úshinshi, tórtinshi kvartildegiler Scopus bazasınan shıǵıp ketiw itimallıǵı bar jurnallar boladı da. Sonıń ushın birinshi náwbette ekinshi, úshinshi kvartildegi jurnallarda shıǵarıwǵa háreket etseńiz maqul. Bunı úyrenip shıǵıwıńız kerek. Máselen, aytayıq, Scopus bazasında úshinshi kvartildi kóreyik. Máselen, endi baslap atırmız. Neni izleymiz? Jurnaldı izleymiz, yaki bolmasam konferenciyanı izleymiz. Kitaplar hám bar. I jáne filtrdi basamız. Bunday jurnallar úshinshi kvartildegi, demek, jurnallar 5803 dana eken. Открытый доступ degeni pullı jurnallar, open access degenler, pul tólep shıǵarıw múmkin. Открытый доступ degen joǵı, pulsız shıǵaradı da jurnalda maqalalar. I mına jerde procentillerin kórsetip qoyıptı, kóriwińiz múmkin. Maqalalardı qabıllaw itimallıǵı, máselen, 48% maqalalar qabıllanǵan da bul jurnallarda. Eger birinshi, ekinshi kvartillerdi kóretin bolsańız, bul kórsetkish 16, 17, 20% boladı. I tarawı boyınsha hám izlewińiz múmkin. Buǵan ózgeris kiritiw, izlew procesine. I mına jerde отрасль знания boyınsha izleytin bolsańız, названияsı boyınsha yaki bolmasa, máselen, названияsı boyınsha economics dep izleyik, máselen da. Journal of Computation. Bir jurnaldı izleyik. Economics degen sózi bar. Úshinshi kvartildegi jurnallar, minekey. Eastern European Journal, házir bar jurnalǵa kiriw arqalı, minekey, bir jurnalǵa kireyik, máselen. Eastern European Journal. Eger jáne bir itibar qaratılatın nárse, jurnaldıń atı bar, minekey. ISSN nomeri bar, minekey. Elektron ISSN nomeri bar. Bul talapları, tiykarǵı talaplar. I Taylor Francis degen Scopusqa uqsaǵan, даже Scopustan jurnallarınan hám abıraylı jurnallar, usınday ilimiy-texnikalıq baza esaplanadı. Hám bul Scopus jurnalı ilimiy-texnikalıq bazaǵa neshinshi jılları kirgen yamasa shıǵıp ketken, yamasa shıǵıp ketejaq degen jerler bar. 77-den baslap kirgen, i 82-jıl kirgen, 96-jıldan beri постоянно Scopus bazasında turaqlı dizimnen indeksaciya bolıp kelmekte. Mına jerde CiteScore degendi kóriwińiz múmkin, 2020-jıl. CiteScore, CJR, bul indeksleri esaplanadı. Jurnallardıń, usı jurnaldıń, usı indeks nolden, 0,01, 0,2, 0,3 bolatın bolsa, ya bolmasa nolge jaqın bolatın bolsa, bul shıǵıp ketiw itimallıǵı joqarı degen sóz. Mına birden tómen bolatın bolsa, shıǵıp ketiw joqarı degen sóz. Sonıń ushın bul qayerden shıǵadı? Minekey, mına jerden shıǵadı. Maqalalar sanına, máselen, 20-jıldaǵı, 17-den 20-jılǵa deyin shıqqan maqalalar sanı, i 17-den 20-jılda maqalalarǵa berilgen siltemeler sanı boyınsha shıǵadı, yaǵnıy 1,7. Endigi jılǵını kóriwińiz múmkin, minekey, CiteScore-ın. Endigi jılı hám usı kórsetkish tákirarlanbaqta. Demek, bul jurnalǵa shıǵarıw imkaniyatı bar degen sóz. I tarawı ekonomika boyınsha. Endi bul jurnalǵa maqala beriw tártibin úyreniw ushın bunı eger mına jerde belgilep qoysańız, hámme dokumentin kóretin bolsańız, maqalalar neshinshi jıllar shıqqan dep izlep kóretin bolsańız, birinshi «Посмотреть все документы» degende basasız, i maqalalardı kóriwińiz múmkin. 2022-jılda, mine, máselen, 13 maqala shıqqan. 21-jılda 29 maqalası indeksaciya qılınǵan. Demek, 29-dan 30-ǵa deyin maqala shıǵadı, ele yarımı bar degen sóz. Buǵan maqala berseńiz boladı. I bul process, demek, maqala ele jurnaldan shıqpay turıp-aq, jurnaldan shıqpay turıp-aq, bazaǵa kiritiledi, indeksaciya boladı da. Sebebi bul Scopus bazasındaǵı redkollegiya aǵzaları tárepinen usınıs beriletin bolsa baspaǵa, demek, bul paydalanadı degen sóz. Scopus bazasında múddetinen aldın indeksaciya bolıw itimallıǵı hám joqarı degen sóz esaplanadı. Demek, 671 maqalası indeksaciya bolǵan usı jerde. I eger настроить уведомление о документах, bul jurnalǵa maqala shıǵatının bilgińiz kelse, eger, máselen, siz basqa jaqta júrseńiz, máselen, mına tochkanı basatın bolsańız, pochtańızǵa mına jurnalda mınanday maqala shıqtı dep xabar keledi. Máselen, endi maǵan xabar keledi. Сохранить в списке источников dep basatın bolsańız, ózińizdiń bazańızda turadı. Eger bir kún kelip, máselen, ózińizdiń spiskińizge qossańız, máselen, men ekoturizm, konferenciyalar, turizm menedjment boyınsha maqalalar dizimin, jurnallar dizimin сохранить etip qoyıppan, и sonıń ishinde tursa, qálegen waqıtta usı jurnalǵa kirip, сохраненный spiskiden kirip kóriwim múmkin. Sonday-aq, eger jurnal haqqında maǵlıwmat bere alıw yaki bolmasam jurnalǵa qalay maqala beriliwi boyınsha source homepage degenge kiremiz и jurnaldıń прямой saytına shıǵıp ketemiz. Usı jerge deyin soraw bar ma? Yaq, túsinikli, raxmet. Atabek aǵa, men basqa jurnalǵa kirip ketip edim de. Onda source homepage joq bolsa, ol saytın bermegen bolsa, onda nege? O, saytın bermegen boladı oǵan. Onıń saytın izlep kóresiz. Saytın izlep kóresiz. Mına jurnal hám jaqsı jurnal qusaydı. Publish open access in this journal deydi da. Open access degeni tólemli degen. Túsinikli ǵoy, ya? Tólemli jurnal esaplanadı. И jurnal haqqında maǵlıwmat. Máselen, qanday sırtqı kórinisi, Taylor and Francis degen online journal means, Taylor and Francis bazasında da bul jurnal. Siz jurnalǵa múrájat etpeysiz, birinshi Taylor and Francis bazasına múrájat etesiz. Usı bazanıń ishinde, usı bazadaǵı redkollegiya sostavlar kórip shıǵadı jurnalıńızdı. Demek, minekey, jurnaldıń maqseti, házirgi kórinisi, impact factor qanday, mine, 0,6, reytingi qanday, ekonomikada, máselen, 353 jurnal arasında 273-orında. Hám de Clarivate Analytics degeni, bul Web of Science-ta da indeksaciya boladı degen sóz. И izin oqıp kóre beresiz bul jurnal haqqında. Jurnaldıń, demek, kórsetkishlerin kóriwińiz múmkin. Neshe kúnde, máselen, 17 000, demek, material kórinedi, и kóriw imkaniyatı bar. Sonnan, máselen, 2020-jılda impact factor 1,07, 5 jıllıǵı 1,2, CiteScore 1,7, kóriwińiz Scopus-ta. И jáne 60, birinshi basqıshta 60 kúnde qabıl qılınadı, submission qılǵannan keyin de. И submissionnan keyin 62 kún ishinde birinshi review basqıshı boladı. Birinshi reviewǵa review alınadı da, yaǵnıy otzıv alınadı. Jáne 25 kúnnen keyin publikaciyaǵa jiberiledi. 45% jumıs, demek, publikaciya, demek, baspadan shıǵıp atır degen sóz. Birinshi basqıshta hújjetlerdiń barlıǵı tapsırıladı, onlayn tapsırıladı. Usı jerde ekinshi basqıshta, demek, 60 kúnniń ishinde qabıllanıp, texnikalıq, demek, redkollegiya sostav tárepinen ilimiy redkollegiya sostavqa jiberiletin yaki bolmasa jiberilmeytuǵınlıǵı haqqında texnikalıq basqıshları, demek, talaplarǵa juwap beretin bolsa, keyingi basqıshqa jiberiledi. Yaǵnıy bunda antiplagiat, jurnal, maqalanıń rásmiylestiriw tártibi jurnal talaplarına tuwrı keletuǵın bolsa, и ilimiyligi jaqsı bolatın bolsa, reviewǵa, yaǵnıy otzıvqa redkollegiya sostav aǵzalarına, demek, jiberiledi. Redkollegiya sostav aǵzaları, máselen, maǵan, sizge uqsaǵan adamlar usı maqalanı oqıp, óziniń juwmaǵın beredi. Mınanday, mınanday jerlerin dúzetiw kerek, mınanday, mınanday jerlerin jaqsılaw kerek, yaki bolmasa mınanday, mınanday ádebiyatlardan paydalanıw kerek degen. Hám usı basqıshta, demek, tuwrılap qaytadan jiberiw processi bolıwı múmkin usı 62 kún ishinde. Hám keyingi 25 kún ishinde, demek, maqala shıǵadı. Bul jerde esaplap qarasańız, submissionǵa 2 ay, texnikalıq basqıshqa 2 ay, ilimiy basqıshqa 2 ay и 1 ay publikaciya processi. Yaǵnıy maqala 5 ayda shıǵadı degen sóz. Eger maqala talaplarǵa juwap beretin bolsa. Demek, bul standart Evropa standartı dewge boladı, bılayınsha aytqanda. Submit an article degen. Tak, tiykarınan usınday basqıshta ámelge asırıladı. Kórinip tur ǵoy, ya? Svet óship qalıp edi, sizlerde de óshti ma? Yaq, óshken joq. Meniń internetim islemey qaldı. Tak, barlıǵı usınday. Go to submission, avtorlarǵa kórsetpe, minekey, kóriwińiz múmkin. Jurnal haqqında, open access haqqında kóriwińiz múmkin, máselen, neshe som boladı, neshe som tólenedi, i sózlerdiń limiti qansha, strukturası qanday, ádebiyatlar forması qanday, Taylor and Francistıń redakciya servislerinen paydalanıw múmkin. Máselen, inglis tilińiz tómen bolatın bolsa, onı redakciya qılıp beriw múmkin. Inglis tilinde, sap inglis tilinde yaki bolmasam publication charges degendi kóriwińiz múmkin, máselen. Ulıwma avtorlarǵa kórsetpeniń barlıǵı usı jerde kórsetilgen, máselen. Submission fee 50 dollar, máselen, da. Máselen, jurnallarda, máselen, neshe dollarǵa shıǵarıladı, 350, 400, 500, 600 dollarǵa shıǵaradı deydi. Jurnallardı birme-bir izlep kóriw kerek te, ózlerińizge say, ózlerińizdiń tarawıńızǵa mas i abıroyı joqarı jurnallardı izleytin bolsańız, бесплатный jurnallar hám shıǵadı. Eger redaktorlawǵa erinetin bolsańız, yaki bolmasam usınday qılıp izlewge erinetin bolsańız, kóp aqshańız kete beredi bul. Sebebi onıń ústindegi servislerdi basqa birewler isleydi de, sonıń ushın mennen kóp aqsha ketti, onday ketti, bunday ketti, aldım, qashtım, gápler kóp boladı. Sonıń ushın eger ózińiz isleytin bolsańız, bul júdá jaqsı process esaplanadı. Endi, máselen, 10 betlik materialdı, máselen, Taylor and Franciste de, Science Directte de redaktorlaw procesi bar, angliyskiy, yaki perevodlaw procesi, sózlerdi сопоставлениеsin jayǵastırıw máselesi bizlerde shala boladı, sebebi bizlerdiń inglis tilimiz júdá ǵárip, kámbaǵal inglis tilimiz, sonıń ushın ilimiy tilde perevodlaw úlken másele esaplanadı. Usı jerge deyin sorawlarıńız bar ma? Endi submission qılǵanımızda, máselen, go to submission site degenge kiremiz. Bul jerde qalay submissionnıń qılamız? Taylor and Franciste ózimizdiń jeke profilimiz boladı. Bolıwı kerek, registraciyadan ótiwimiz kerek bul jerde de. Sonıń ushın, húrmetli qatnasıwshılar, ózlerińizge tiyisli parol hám loginlerińizdi bir jerge saqlap qalıwdı usınıs etemen. Mına jerde e-mailińiz benen kiriwińiz múmkin. Máselen, men bir waqıtları kirgenmen, yaki bolmasam ORCID arqalı kiriw múmkin. ORCID degen alımlar jámiyetiniń, demek, tarmaǵı esaplanadı bir. Usı jerde kópshiligińiz registraciyadan ótkensiz, i parol, loginińizdi bilseńiz, usı arqalı registraciya islew, kiriw imkaniyatıńız hám bar. Máselen, men kirip atırman házir ózimniń login parolimdi. Máselen, meniń регистрационный nomerim, IDim, ORCID IDim, mine mınanday sign in. Basatın bolsaq, avtomat jańaǵı jerge kirip ketemiz. Qabıllaymız Taylor and Franciske kiriwge. Additional information, a.atabek karsu.uz. Tayar maqalańız bolsa, jiberseńiz boladı. Uzbekistan. Eger qabıllaytın bolsańız, máselen, basqa maǵlıwmatlardı, yaǵnıy nelerine, talaplarına qabıllaytın bolsańız, galochka qoyasız mına jerge i Taylor Franciske kiresiz. Maqala jiberiw procesi. Submission creation. Minekey. I have, avtorǵa kórsetpeler bar ma sizde? Oqıdıńız ba? Oqıdım. Mınalardı belgilep shıǵasız. Biraq kórip shıǵıw kerek, álbette. Odan keyin submission basqıshqa ruxsat beredi da. Article type. research artikller qabıllanadı eken, i starttı basasız. I keyingi basqısh Word, Excel variantlarıńızdı, súwretlerińizdi yaki bolmasam tablicalarıńızdı usı jerge atın, abstraktin kirgizesiz. Minekey. File upload degenge kiresiz i dálshe kete beresiz. Bunıń ushın, álbette, húrmetli tıńlawshılar, tiykarınan inglis tilin jaqsı úyreniwimiz kerek boladı. Ilimiy, akademik urovende úyreniwimiz kerek boladı. Basqa sorawlarıńız bolatın bolsa, men tayarman juwap beriwge. Sorawlar bar ma? Atabek aǵa, bir sorawım bar edi. Mına Taylor and Francis degenge registraciya qılıp, jańa siz aytqanday qılıp statya kiritsek, i keyin jańaǵı process boladı, ya, 60 kún, 62 kún degen, 25 kún dep kórip shıǵılǵan process boladı, ya. Biraq jurnal bul jerde belgilenbeydi ǵoy, ya, ol Taylor and Francis tek baza ǵoy, ya, jurnal emes ǵoy, durıs pa? Baza, awa, baza. Qanday jurnal tańlaw qalay boladı sonda? Ózleri rekomendovat ete me? Ózleri rekomendovat etedi. I birinshi ana Scopustıń ishinen kirdim ǵoy men, kórdińiz ǵoy. Scopustıń ishinen bir jurnaldı tańladım. Ol Taylor and Franciste bar eken, kórdińiz ǵoy. Yaki bolmasam Taylor and Francisten izleysiz, ekonomika dep izleytin bolsańız, barlıq ekonomikaǵa tiyisli jurnallar shıǵarıp beredi. Mına jurnal mınanday, mına jurnal mınanday, qabıllaw basqıshı mınanday. Jańaǵıday Scopustıń ishindegi informaciyanıń barlıǵın sizge beredi. Solardan birewin tańlaysız. Yaki bolmasam siz maqala jibergen jurnalıńızǵa rekomendaciya beriwi múmkin. Máselen, bir jurnaldı tańlap jiberseńiz, mına jurnalǵa jiberseńiz boladı, mına jurnalda shıǵarıwı múmkin degen, sizge xat beredi olar. Túsinikli me? Awa, túsinikli. Taylor and Francistiń redakciya xızmetlerinen paydalanıwıńız múmkin. Bunıń ushın, álbette, jaqsılap inglis tilin úyrensek, bul qıyınshılıq tuwdırmaydı degen úmittemen. Korporativ pochta arqalı scopus.com saytına kiriw múmkin. То есть dostup beriledi, shunaqa dostup beriledi. Video, usı seminar videosın kanalıma qoyaman. Kóriwińiz múmkin. Túsinbegen sorawlar bolsa, kommentariyaǵa jazsańız, juwap beremen sol jerde. Basqa sorawlar bar ma búgingi seminar boyınsha? Tak, sorawlar bolmaytın bolsa, búgingi seminarımızdı juwmaqlaymız. Sizlerge raxmet qatnasqanıńız ushın. I jáne bir moment, ekonomistler ushın, endigi hápte, Quda qálese, birinshi kurslardıń ilimiy jumısların procesin kórip shıǵamız. 6 aylıq, 5 aylıq islegen jumısların analiz qılamız. Bir onlayn seminar qılamız. Men birewdi shaqırıp júrip, ya basqa nem joq.